Чиркӳ уявӗ тата чун кӗввин фестивалӗ. Етӗрне районӗнчи Палтай ялӗнче Христос Турӑ пӗлӗте ҫӗкленнине халалласа йӑлана кӗнӗ пысӑк уяв иртрӗ. Пирӗн унта хапӑл туса кӗтсе илетпӗр сире. Пирӗн ҫыннӑмӑр владыка Савватий. Палтай 250 ҫын пурӑнакан пысӑках мар ял. Ҫулталӑкра пӗрре кунта чуна савӑнӑҫ кӳрекен православи уявӗ «Палтай куполӗсем» ятлӑ фестиваль иртет. Ӑна ватти-вӗтти таранах савӑнса кӗтет. Мӗншӗн тесен ҫак кун яла Шупашкарпа Чӑваш Ен митрополичӗ тата таврари пачӑшкӑсемпе епископсем килеҫҫӗ. Уяв ячӗпе сире! Христос пӗлӗте ҫӗкленнине халалласа икӗ ӗмӗр каялла уҫнӑ чиркӳ таврари халӑха пӗрлештерет. Уява пухӑннисем малтанах кӗлӗре тӑраҫҫӗ, Турӑран ырлӑх-сывлӑх ыйтса митрополит пехилне ӑша илеҫҫӗ. Пире ҫӑлакан Аслӑ Турӑ Иисус Христосӑн ырлӑхӗ сирӗнпе пурсӑрпа та пултӑр. Савватий владыка ялта чухне чиркӗве пухӑннисемпе яланах чуна уҫса чӑвашла калаҫма юратать, тӑван чӗлхепех проповедь калать. Эпир Христос ячӗпе тӗне кӗнӗ пулсассӑн, Турӑ ячӗпе тӗне кӗнӗ пулсассӑн, пирӗн пурин те Христос хыҫҫӑн каймалла. Ҫылӑхсенчен тарса, сыхланса, пӗр-пӗрне ырӑ сӑмахсем кӑна каласа, ырӑ ӗҫсем туса пурӑнмалла. Вара эпир Христос хыҫҫӑн кайӑпӑр. Пурин те пурнӑҫ вӗҫӗнче вилӗм килет. Анчах та вӑл пирӗншӗн ҫав вилӗм вилӗм мар. Пирӗн вӑл урӑх пурнӑҫа Христос патне каймалли кӗпер темелле ӗнтӗ. Престол кунӗ иртекен ҫакӑн евӗр уяв мӗн авалтан Палтай ҫимӗкӗсенчен пуҫланнӑ теҫҫӗ. Чиркӳ ӗҫлемен вӑхӑтсенче те ӑна Акатуйпа пӗрле ирттерме тӑрӑшнӑ. Ҫак юрӑ фестивальне вара кунта иртнӗ ҫулсенче Раштавпа Мӑнкун спектаклӗсене лартма пуҫланӑ хыҫҫӑн йӗркелесе янӑ. Кӑҫал юрӑ уявне тӗрлӗ ял тӑрӑхӗнчи 10 ушкӑн хутшӑнчӗ. Балдаевский купола ятлӑ фестиваль ҫакӑнта пуҫтарнӑ ҫынсене питӗ хавхалантарать. Паянхи кунтан пуҫласа тепӗр ҫулталӑк хушши ҫакӑнта ҫын юрласа, ташласа, савӑнса ирттерсе ярсан ҫак ялта ҫак чиркӳ умӗнче, чиркӳре ҫын ҫулталӑклӑх савӑнӑҫ илет. Ҫакӑнта пирӗн чӑвашсем те, чӑваш марисем те пурте килме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак мероприятисем вӗсем халӑха пӗрлештереҫҫӗ, халӑха ҫирӗплетеҫҫӗ. И тата та ҫанашкал мероприятисене ачасем курса вӗсем ҫанашкал мероприятисене туса ирттермелли эстафетӑна та хӑйсем ҫине илеҫҫӗ. Шанас килет, что ҫанашкал мероприятисем вӗсем вӗҫленмеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Зинаида Паршагина.